Ila qanoq ippa? Juullileqaaq. Hej. Hej. Qanoq ateqarpit? Aningaaq. Aningaaq. Aningaaq, juullimi qilanaarpit? Suna qilanaaravit? Nissimaaq. Nissimaaq. Sooruna nissimaaq? Tassa. Nissimaaq susarpa? Tassa. Pinngualiortarpoq. Pinngualiortarpoq. Sumi najugaqarpa? Kalaallit Nunaanni. Kalaallit Nunaanni. Takunikuuit? Immaqa juulliaqqami takussavat. Aa. Ullumi decembarip 18-iat ammartai ammarniaruk, ila. Missaanani, ila. Sumimmi taava ima? Sunaana. Sunaana. Takussavat. Aa, ima ilisarput. Takussavat. Aa, aatsaat killormut saallugu. Nissiaq ila pinnguartaramik takussavat. Taa. Meeqqat nipaa juulli piga, nunami juullileqarmat, annaasisussaq inuummat, taamani tutsiuppoq. Meeqqat nipaa, meeqqat nipaa, qimanera juullitsinni aallarniissoq. Jiisusimi nalunaarpoq meerannguanngortumi. Meeqqat nipaa, meeqqat nipaa, juulli piga, nunami juullileqarmat, annaasisussaq inuummat, taamani tutsiuppoq. Meeqqat nipaa, meeqqat nipaa, qimanera juullitsinni aallarniissoq. Jiisusimi nalunaarpoq meerannguanngortumi. Meeqqat nipaa. Nissiaqqat iisalikaseqaat, aarimmi iisalikaseqaat, aappalaartummi naasalikasi uumi pilorussui. Nissiaraatinnguara uumeqanngitsunnguaq, qitsutinnguaq. Tullugu arpaqartippaa aniaa. Juullimi nuannannissaq iluatsipparput, juullimi nuannannissaq iluatsipparput. Ja, ilumoornerpormi. Ippassarmi ataata nammineerluni oqarpoq. Aappi. Qujanaq. Ilumut tusarnaarluartussaarsimavasi? Upperinngilassiuk? Upperalugu. Uagutsinnit upperinnginneq naammanngilaq. Paasisariaqarparput qeqertoqqusagut ullut qujakkeerlugit. Suli qulakkeertuinnarput. Maannalu ullut arfiniliinnanngorput, ullut arfiniliinnaat meerannguit eqqaamasiuk. Arupparpussarinngorlu nuanniivisami piunngippat. Taava seernartutorsinneqassaaq. Ilumut suu seernartut. En, to, tre. Og hvis I ikke vil, som vi med julegrød og kage, så kan I tro, ja, så kan I tro, ja, så kan I tro, at vi kan give det mange flere dage. Hej, kammalaat, uummataasat honningimik kagilasit assigiinngippallaarput. Ila angisoorujuupput, ila mikisuaqqat. Assigiimmillu akeqarlutik. Lige. Sunaaffa, illimmi hissinik ajoqusiatit akeqatigiittarunanngipput aamma. Uanga uummataasiakka pissusissamisuuinnarput. Ila. Naamik. Kammalaat, takkuk imaattunik pisariaqartitsivutit. Uungaarsuaraan katinniarpinga. Orpinnut ikkuffissaq qanoq ittoq una? Aa, eqqumiitsuliarun illit iluaqutigiinnaat iffiartora. Qanormi aasiit? Takussavat kagineq siarsam siartarpat ila. Ilumut. Taava samimmik uummataasat akeqatigiissinniartarisarpatit ila. Massami. Kisianni saperpat. Aa, immaqami. Nalitsinni oqaannarluni immaqami naammanngilaq. Saviit ingeriarlugu una atorniaruk. Taava. Imaatigassaatit. Uummataasat takorloorsinnaasut tamaasa akeqatigiissullu pissarsiarissavatit. Aa, ilumummi saffiorpaa. Ilumummi Sørensen. Imertarfiit immiamik marluk. Uanga pillerpunga. Allanneqassappat? Soorunami. Ungorsiiga saffioq atortuassaarumik nassaarsimavoq. Uumami pisumik pilluarit. Kasuutta piaa nassaarsivoq. Immiapalaarsuaq sunnagaaramiippoq. Inuuninni ussersimasannik ajornerpaajuvoq. Ajamaluunniit kaffiliana mamanneruvoq. Sivaasini, sivaasini. Immiaq seernartorsimavoq. Seernarpa? Borgmesterip aatsaannguaq uuttorpaa. Usseriuk, usseriuk. Aappi. Tungusunninngippormi. Soorlumi, soorlu qorsunningajattoq. Immaqaluunniit. Quigakku. Aappi imaluunniit immiassat ajorsimassapput. Aa, sunaaffa immiassaminngaanneersimassappat. Immiassat maanngaanneersuupput. Imaallaammi paasiinnarparput. Atutikaat. Maarinninnguatiga, sunik ikiorsinnaavagit? Maarinnimik ateqanngilluinnarpunga, aamma nnguaanngilanga. Siarne Holm ateqarpunga, aamma kameqaanga. Ila arraa, taamaasimassappat ajorsimassaqaaq. Ila aaqqinniarsarisariaqarputit. Seernartuinnaavunga. Seernarpit? Immiat seernartigaanga aappi, juullimut pitsamik immiorumallunga immiassaatissat akisunaarlugit pisiaraakka. Taava seernartupalaaq una kingunerisimavaa. Usseriaruk. Naamik, qujanarpunga. Najoq. Immiaq ajorluinnarpoq. Immiaatertik allaanngilaq, qitsuuqqoorsuaq. Immiaq seernartoq toqqusaammat ajorneq ajoraluarpoq. Imeruk. Aap, ilumummi mamaalluinnarpoq, mamanngilaq, kukkusumik suliarisimavaat. Meeraagallaravilli immiortalerpugut, taava qanoq immiortarninni ilitsersuutissanngilarma. Siverenseniaq qalerluunniit oqalussinnaavutit, uagut immiaaterput aamma toqunarsisimavoq. Immiassallu taakkua ilissinnut pisiaraakka. Nammineq usseriaruk. Uanga, uanga, suliffiup nalaani kimittuumik imertanngilanga. Mamarsaatigalugumi imigassaanngilaq. Amiilaaralugu taamaallaat, najorsigit. Immiortoq nammineq ussersinnaannginnerlugu, imaluunniit nuliap. Najorsigit. Ilumut seernangajappoq. Ingerlatiga borgmesterimut oqaloqatiginnissutissavara. Immiussarfimmi maani kusanartumik mamartumik immiortinngorattorlunga. Tassami kisianni illoqarfimmi tamarmi taamaappoq, kinalu pisuua. Taamaaginnarpoq immiassanik qapannullu pisiffigisarput borgmesteri. Tassa borgmesteri taanna ajortoqalinngilaq. Ilumummi taama oqariarani piffissami kingullermi angutaani eqqumiillioqiami. Aap, ippassaq angakkuarnera eqqaaginnarsiuk. Og melet, der har været væk. Ja, og brønden, der Aa, poortukkallu. Poortugaatit meeqqat atisaanni imallit. Suu, nioqqutissat ajortut tunisani borgmesteri akisussaaffigisaarpai. Tamangaaramilu soorlumi tassa immiaatimik sungarnittoq. Aa, nuliap sungarnittussanik immiorsimanerannut suna pisuussutsigakku? Immiassat pisuutippai. Immiassat? Juullimunngooq immialiat sequmippagut. Immiukkatik nassarlu maaniipput aamma. Ja. Aap, iserti. Ja, ja. Ja. Sunik uumamiorpisi, saffioraa. Uumammi naamik, borgmesteria, kisianni immiaq sungarnittorsuaq suli naamavara. Illoqarfimmi immiaq tamarmi seernangaarami imerneqarsinnaanngilaq. Illoqarfimmi immiaq tamarmi, arraa, uangami susaakku, uanga immiortuunngilanga. Ila. Immiassamiuk ajorsimasut, immiassat maani pisiagut. Uagut maani nammineq immiassat mamavissumik immialiaraavut. Usseraarpara. Immiat nunami tamarmi pissarsiassat pitsaanersaat. Sivertsen, immiamik qallummik imertarfinnillu Karolinamut aserniarit. Ila. Karolina, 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 immiaminngooq imaattumut tunilaartariaqarpatsigut tamarmik uuttorniaramikkit. Tassa inuppassuit utaqqippat amerlasoorsuit immiamik piniarlutik misiliiniarput. Aa, sianigissarsuup ikumavoq. Sianigissavakku kuiseqinaatit. Qaa tunniarit. Taava massakkut borgmesterikkormiuni immiaaqqap pitsaasoqaneq maaniisoq ussertussanngorparsi. Ja. Tamaasa immiallerfigissavakka. Soorunami Sivertsenip. Akeqanngillat. Qujanaq. Tusind tak. Tak, Sabrina. Tak. Aa, imaattussagaluarpugut. Aap, aamma illit. Taava, tamassi. Skål. Skål, skål. Aha, mamaassusia. Immiapalaani allanut pitsaanerunngivippoq. Skål, herr borgmester. Immiaassui nammineq imeqiuk. Ha, aani akeqanngitsoq. Arraa, Severinseninnguaq napparsimavit? Sungarneqaanga. Ila sooruna. Qamuuna. Kimuunngitsoq. Ilami qarsungangaaravit ilumummi allaanngilaq immiaq qapuatut. Karoline, imertarfimmi imermik tunerusunngilanga nasserigama. Imertarfimmut immiartorusunngilatit? Arraa, naamik, immiamiunngitsoq. Ai, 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 imermik. Skål, anaanannguaq. Skål. Puu. Qarlertarit.